Mae'n ddydd Mawrth, y ffair, ac wrth gwrs y ceffylau chwaraeon sydd dan sylw ni fan hyn yn y cylch ceffylau peth cyntaf bore. Ac yn cadw cwmni i fi fan hyn, mae Wyn Morris o Sir Benfro. Wyn, wyt ti wedi hen arfer cystadlu yn yr adran yma? Oeddi yn ei stilyn, mae un o fi'n yr dosbarth blwydd. Dim wedi bod un ma'n rioed o blaen, so gan i weld beth ddigwydd i ffynnu. Mae'r adran yma'n diddorol yn y ffair. Mae ceffylau chwaraeon, ond mae yna gwahanol mathau yma hefyd yn does. Mae yna rhai falle sy'n mwy aros i neidio, rhai hela. Mae'r spectrum yn eitha agored. Oeddi, mae'n dosbarth teidi wedi gwir. Os gall unrhyw un o'r ein yn fynd mlaen i wneud rhywbeth. Dethon ni yma sawl blwyddyn ôl nawr a Ceffyl. In fact, nillodd ath y pencampwr o dosbarth hyn. A ath y mlaen i evento. A gwerthon ni fe wedyn blwyddyn diwetha just dan 50,000. Wel, mae yna sympefau beth ti'n gallu fforddio jwmper newydd, Wyn. Wel, mae yna 9 fan hyn yn y dosbarth yma i'r chwaraeon yn adran y ceffylau chwaraeon. Mae'r beirniad, Sir John Paul, wrth gwrs Sir John Paul yn wedi cystadlu dipyn yn y gorffennol, wedi cynhyrchu ceffylau ar gyfer gemau Olympaidd a wedi bod yn beirniadu am dros 5 ar 20 o flynyddau. Mae e wedi beirniadu yn sioe ceffyl y flwyddyn, y Royal Highland, y sioe frenhinol fan hyn yn Llanelwedd, a pob sir sioe sirol a gall fod. Ond fan hyn mae o yn y ffair eaf yn Llanelwedd eleni. A Wyn, wyt ti yn nabod a wedi gweld y beirniad yma'n beirniadu o blaen yn do? Mae wedi beirniadu ni o blaen a mae wedi gwneud job teidi wedi gwir. Mae'n gwybod beth mae'n licio. A so wedi gweld beirniadu dosbarth oedd hyn o blaen, ond dan gowrw mae'n foi sy'n gwybod beth mae'n moyn. Oedden ni'n gweld fan hyn, mae o wedi gosod y ceffylau ym mhen pella'r cylch. Mae'n debyg fydd o am wneud rhyw fath o siap triongl fan hyn, Wyn, neu? Mae'n o fynychau yna, so nhw wedi rhoi dim byd mas i wneud y dosbarth hyn nawr. So sa'n siŵr iawn beth mae'n mynd i wneud yno. Wel, dyn ni'n gweld drefn bach yn wahanol i'r arfer efo'r beirniadu fan hyn, y ffordd mae'r beirniad wedi gosod y ceffylau. Mae'n gwneud i weld beth fydd y drefn y fan hyn, beth fydd y fformat. Beth sy'n neis ydy'r dosbarth hyn, dwi ddim ond os yw'r ceffylau bach yn fach, achos mae bob gwneud seis i gael yma, achos mae'n wastad job dyn nhw, peidio bydden nhw'n ymlaen i neidio, evento, dressage, neu show. So mae job i rhain i gyd. Wel, Zara Owen sy'n dangos ar rhan Mrs Margaret Jones. Dolas Beryw ger y Trallwng. 156, colt or filly or gelding foal in sport horse section. The judge is Mr John Masterclass. from Worcestershire. Dyma'r classic opera ag allan o Triagen. Or an athletic animal with good mover, with elevation to the step to become a future competition horse. So beth sydd yn digwydd fan hyn te nawr, Wyn? Mae wedi gweld nhw'n cerdded wrtho fe ac nôl iddo fe. Nawr mae'n gweld nhw'n trotian mewn cylch nôl amdano fel faint mor straight maen nhw yn symud. Dwi'n meddwl bod y triangle wedi mynd bach y siap odd, ond mae'n rhwyddach ag i ffile. Wel, dyma'r un cyntaf wedi dod allan o flaen y beirniad. Nesa, mae Talos Prospect. Talos Prospect sydd fan hyn, dy berchnogaeth Mrs Leander Walton, a mae'r gŵr yma yn un dyn ni gyfarwydd iawn gweld yn dangos yn yr adran yma. Bore teg, mae'n wastad yn y top yn dweud. A nillodd o llynedd hefyd, fel dwi'n deall. Do. O rhan magwraeth y ceffylau yma,
pa fath o gwaed sydd ynddyn nhw, Wyn? Mae lot o gwaed fforin yn... Ti'n gallu gweld y rhai yn y ffordd, mae cewnau, mwy straight yn y cewnau a yn y joints a thefeli. Ond mae wedi troi bach nawr, mae lot o thoroughbred yn lot o rein nawr. Pan bod nhw'n dod ar thoroughbred nôl fewn iddyn nhw, ar gyfer fatha'r hardiness yna mewn ffordd, fatha'r... Ie, a maen nhw'n lawer mwy elegant i wedi gwir. Wy'n enebol bach neis. Yn cerdded yn ôl tuag at y beirniad. Dyn ni'n gweld dyma sut mae John Poole am ei feirniadu nhw. Eisiau cael gweld nhw'n trotio yna gwmpas ac yn dod nôl tuag at efo ar ongl mewn ffordd. Ydy, a mae'n gallu gweld yn mynd bob ffordd yn o'r ochr o tu ôl nhw a o blaen nhw. I weid y gwir, dwi'n meddwl bod yn bach yn well yn roed y triangle. Wedi plesio, Wyn? Nath yn dda, nath yn neis, mor y teg. Wel, dyma ni'r adran i'r ceffyl chwaraeon. John Poole, y beirniad. Yn cael cipolwg ar Quattro Fantasia, yn bechnogaeth Mr Michael Meredith. A naw sydd yn y dosbarth yma, yna dipyn o waith ar ôl gen John Poole i wneud. Yn adran y ceffyl chwaraeon yn dosbarth i'r cywion. Mae'r beirniad yn trafod Mr John Poole wrth gwrs, yna ni'n trafod gyda Stewarded. Maen nhw wedi tynnu nhw fewn mewn rhyw fath o drefn, ac ar hyn o bryd Mrs Leander Walton gyda Talos Prospect sydd ar ben y dosbarth yma. Wyn Morris sydd wedi bod yn gwylio'r dosbarth. Mae un ysdi ffansio, Wyn, pan ddoth o fewn. Mae'n ebol neis ofnadw, o'r teg. Wel, mae'r prosglymau yn cael ei gyflwyno. A Talos Prospect sydd yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn yn y dosbarth i'r ceffyl chwaraeon. Llongyfarchiadau mawr i Mrs Leander Walton. And to make the presentation, we welcome on behalf of the sponsors representing HSBC UK Bank PLC, Angela Crow. Felly croeso cynnes i chi i'r cyflwyno. 1014 winning, Talos Prospect. Second is 887, Sally Haynes from Celebrate with Swyddog Talissa. Third, 1008, Margaret Jones's Masterclass. Fourth, 1011, Michael Meredith, Quattro First Night. Fifth, 1004, Kath Halls, Penshorley Silk Road. Yeah, well done. And in sixth position, 1012. Are you right to have a quick word? Yeah, no worries. Thanks once again to Angela Crow, representing our sponsors. Dyma ni enillydd y dosbarth cyntaf yma ar y ddydd Mawrth. The Winter Fair has proven to be a very successful show for you. Yeah, it's been marvellous because we won here last year with his full sister, and he's been shown a lot lighter because he's a month younger. But no, it's one of our lucky shows. We love coming. And we see you here most years and doing very well also. This is our 9th year now with foals and yearlings. Yeah, it's our highlight of the year to come here. And so what will next year hold for the... We'll bring him back as a yearling, hope we can keep him in one piece and I'm in one piece. Well, we look forward to see you again next year. Yeah, thank you very much. No worries, diolch. Thank you. Somebody with your hands together as they lead off by the winner. 1014. Talos Prospect, enillydd y dosbarth cyntaf ar y ddydd Mawrth y sioe. Followed by Swyddog Talissa, Masterclass, Quattro First Night,